Ég ætla að fara með ykkur í hvernig við brjótiðum ríkjarð í Google Docs og það er verkefni 6. Þannig að við fyrir hérna inn í verkefnið í Facebookin okkar og þá sjáum við að þarna kemur út hvernig ríkjarðin á að líta út og svo hrátexti til að vinna. Og það er bæði hrátexti hér inn í Facebookinni og svo inn í Google Docs. Þannig að við skulum byrja á að sækja hvernig hún á að líta út. Og rennum að þessi gegnum það, þannig að hérna er forsíða og hún getur svo sem verið öðruvísi og það eru stundum að kennarar þeir gera kröfur að hafa nafnkennar á forsíðu eða eitthvað slíkt, þannig þeir eru alltaf að spyrja hvernig einn kennara hvernig forsíðan á að vera. Og það er ekki heldur allir sem vilja hafa myndir. Og hérna svo kemur efnisyfirlit með köflunum og svo rennum við í gegn og þau sjáðu hvernig að alltaf kaflaheitið öðruvísi og litinn, það svo sem ekki algengt, það sami litur en ég ákvæði að setja lit núna svo að þið svona bæðið skyldi skera sig úr og þið æfðist í að búa til og alveg aftast heimildaskráin og þú sjá hvernig hún kemur indreiðin örlítið alltaf fyrsta línan inn og indreið og svo smá bil á milli. Þannig að þetta er það sem við ætlum að fara í. Þannig að þá ætla ég að ná í hrákögnin. Þá bara byrja ég að kópra það með því að ég smelli hérna inn í, íti á annarkur kommanda eða kontrola eftir hvort þessi ég Windows eða Macca og síðan command C. Við getum þetta líka fyrir hérna undir edit og sagt copy. Það fljótar auðvitað að velja annarkur slaufa C eða control C. Og þá fer ég í drive mitt og í möppuna mína. Og ég, þetta við erum hérna með 2016 mentastöður UT, það er sammeila mappan okkar og svo er ég hérna með 2016 mentastöður SEO, það er mín eigin mappa, þannig að ég fyrir inn í hana og set þar New og Google Docs. Og ég byrja á því að fara hérna inn í, smetla inn í skjalið og segi annarkvort fyrir þetta edit og segi paste eða smelli bara inn í og íti á command og off. Þá kóprast textinin inn og þau sjáðu hann er svona svolítið belg á byði. Við gerum það viljandi til að það myndi sjá hvernig getið notað algjörlega stílisnið til að setja þetta upp. Og þau byrja alltaf að því að skýra skjalið, þannig að ég ætla að kalla þetta verkefni 6 og nafni sem að ég notaði á þessu skjali, ég segi bara nafni mitt, Sigurbjörg Jóhannesdóttir. Og þá fer ég inn og þau sjáum hérna sem er blár texti að það er texti sem er að segja mér að gera eitthvað. Þannig að hérna segir að ég vera header á öllum síðum, ég ætla að stækka textan, þannig að ég fer hérna í zoomið hérna uppi. Þú sjáum þetta betur og fyrir upp í 200% og þá fer ég hérna sem á að koma hetur öllum síðu, tek þetta bara burtu og líka hérna með footerinn. Svo set ég inn insert hetur, kópar að hana texta, þessast vel textan og klippa hann út með því að ýta á slaufa X, ég geti líka að fara hinga á þess að cut, ég sé að það er slaufa X eða control X. Hérna segi ég þá cut. Úps, þetta er bara fyrir mig að velja þetta. Ég ætla bara að gera slaufa og X, fara svo inn í headerinn og paste það inn. Og ég vil þetta ekki hafa bláan, þannig að ég þarf að byrja á því að minga hann og ég ætla að nota Times New Roman. Í letri, þannig að ég ætla að velja það, tek bláa litinn af með að fara inn í textkólor, set svartan. Já, jafnvel ætti við bara að hafa gráan, kannski velja þriðja gráan. Getur oft verið flott að hafa annan lit og hettir. Og set 10, ætla að hafa aðeins minna letur heldur en letrið sem á að vera 10, 11 í normaltextanum. Og svo að því ég vil ekki hafa þetta á forsíðunni, þá haka hérna við different first page header.
þá sjáðu hann hverfi hér, nei, fyrir næstu síðu fyrir neðan. Og þá sjáðu hann er hér, veist. Og síðan ætla ég að setja footer og þar sagt að ég vera nafni mitt og blaðsíða. Hann ætla bara að díla þessu, ég ætla að nota þetta. Og fer þá undir insert og footer. Og þá sjáðu þetta komið hérna neðst, aðeins að bara taka þetta upp skjáin. Og hérna get ég þá skrifað nafni mitt, Sigurbjörg Jóhannisdóttir. Svo bara ítti á tab og skrifa blas, blaðsíða. Og ég ætla að fara undir insert og hérna undir það sem heitir page number og ég ætla að velja númerið sjáðu hérna neðri. Hérna er, þið sjáuð að hérna, ef þið horfa á svo fjóra möguleika, að þá, ups, ég ætla ekki að gera þetta. Þannig að ég ætla að fara aftur í þetta. Insert, page number. Þetta er til að hafa upp í hotninu, þetta er til að hafa hennar niður í hotninu og svo er það sama hérna, maður hérna er ekki fyrsta blaðsíðan hérna með. Þannig að ég ætla að velja þetta hérna, því ég vil ekki hafa þetta fyrsta blaðsíðan. Þetta er ekki rétt, við viljum hafa að fyrsta blaðsíðan sé blaðsíða 1. Þannig að fyrir geð, þannig að við skulum gera þetta aftur og ég ætla að velta hérna. Þetta hefur ekki með að gera hvort það birtist á fyrsta blaðsíðinu heldur að fyrsta blaðsíðan heiti 0. Þannig að í þessu tilfelli líka spyrjiði kennan ykkar, þeir eru að fara að skila ríkjörum, spyrjiði hvort þið vilja að forsíðan sé 0 eða 1. Ég hef vannist því að forsíðan sé alltaf 1. En þetta er eflaust mismunandi eftir kennum hvernig þið vilja fá þetta. Ég ætla vel hér. Og svo afhaka ég, eða nei, hér er ég fyrst að setja á þetta eitthvað svona fallegt útlit. Ég ætla að velja hérna Times New Roman og setja 10. Og ég ætla að gera þetta grátt, þriðja grá ofan. Og að því að blaðsíðan séu nú það komið inn að því ég minkaði letrið, þá notaði tabmerkið. Þetta var á mikið, notaði það, þannig að þið finnið út þegar þið komið inn og láta að fara breytt tilbaka. Og svo afhaka hérna við different first page, en við viljum ekki hafa þetta á fyrstu blaðsíðunni. Og hérna sjá. Við viljum sjá þetta hérna, maður sjá. Hann er eitthvað að ruggla með blaðsíður. Af því að við erum með númerinn, page númerið, hann vill ekki leifa mér að setja með textan, þannig að við skulum bara sleppa nafninu á ykkur nefndanum og hafa bara blaðsíðnúmer, það er mikið með það. Og að faka svo hér við, þannig að við höfum bara blaðsíðnúmerið og það kemur byrtið ekki að fyrst að setja bara hér. Þannig að þetta er svolítið öruvísi í Word og svona öðru ritaskilum þá getur maður yfirleitt haft bæði. En hérna verður maður að velja að varða blaðsíðnúmer eða nafni sér með. Við skulum bara hafa þetta svona. Og þá skulum við aðeins geyma forsíðuna. Við ætlum bara að hafa nemandi. Þetta var aðeins svona breytt. Við skulum bara setja nafni mitt. Ég set bara nafni mitt. Og kennitalan. Það er líka með þetta að sumir kennara vilja hafa kennitölu nefnenda á forsíðinu og aðrir ekki. Svo ætla ég að setja blaðsíðnúmeri hér. Og ég ætla að fá hérna svona page break sem sett blaðsíðu skipti. Ég vil að byrja ný blaðsíða. Þess að ég setja hérna í svona bracket, svona ramma til að myndi fatta. Og þá smelli ég á insert. Og fer hérna í page break og það er líka að sjá ykkur flýtiskeipurinnir, það er slaufa og enter sem því það er með Windows og Control og enter. Og þá hoppið á næstu blaðsíðu, þannig að þetta er það sem myndir á forsíðinu, skulum að skeima forsíðina. Taka þetta í burtu. Og þá líka koma ágætt að gera svona nokkra, að því við ætlum síðan að setja efnisildina eftir, ágætt að gera nokkra línur. Og auðvitað síðan á page break aftur. Og þá sjáðu við erum komin með hérna það sem á að vera forsíðinni og það sem á að vera efnisildi. Við skulum geyma það.
Og þá skulum við draga þessi kafli, eins og draga þetta alveg upp, þessi kafla og þetta inngangur. Það kemur að því að ég var mjög raut, það kemur það mjög raut, þannig að við gerum það bara svart. Og síðan sjáðu hvernig allir textin svona, veist, hann fer svolítið saman. Það leðilegt, það ná ekki að vera þannig. Þannig að við byrjum á því að skilgreina normal stílsniði sem er munið hérna uppi. Þannig að veljum bara einhver texta sem er bara, já, bara þetta sem dæmi, það skiptir ekki öllu máli. Og við ætlum að byrja á breytan. Við ætlum að setja á hann tæmsnurróman letur og við ætlum að hafa hann 11 punkta og við ætlum að hafa hann svartan, þannig að hann er réttur. Og síðan ætlum við að fara hérna undir format og line spacing og hérna getið við valið um að hafa eitt línubil, 1,15 sem er sjálfgefið í Google Docs, í öðru ritvíslum er það yfirleitt bara einn og við ætlum að setja 1,5. Það er rosalega algengt að kennarar að vilja fá 1,5. Það er eiginlega líklega það sem er algengast. Þannig að það setjum við 1,5 línubil á þetta og förum síðan aftur hérna í format og aftur á sama stað, line spacing, og hérna ætlum við að velja add space, aftur paragraf, þess að eftir málsgrein, að það kemur svona smá bil. Það skiptir mjög miklu máli því að textin sem við vorum að skoða sem svona belga á biðið, þegar við erum nýta þetta, séðu hvernig að kemur smá bil, þannig að vera miklu auðveldara strax. Hérna sé ég er eitthvað mistök. Þetta var líklega að vera að við skulum kíkja á organaskerfið, hugsun og ígrundu hugsuð út og hverju þetta kom í hann upp. Það sjá. Já, það hefur líka glemst að laga það hér, þannig að þetta á. Þetta á að vera heading. Þá veitum við það. Gott gæti náða að laga þetta núna, byrjum að sjá, þetta var verkefni sjá orfinnað. Og þannig að þá set ég bara þetta hérna á endur. Og við skulum bara breyta þessu í hettir. Þá veljum við þetta, byrjum að fara eitt nýju, velja hettin einn. Og allir þessi kaflar sem er þarna, er engin undirkaflar, þetta er allt svona yfirkaflar. Þá veljum við hettin einn, titill einn, eða titill tveir, eða titill þrír, er eða verkefni undirkaflar. Sjöst, titill 2 er hennar undirkafli undir kafla og þetta er undirkafli undir undirkafla. En við erum bara núna að vinna með heading 1, bara titill 1, við erum bara með þessum venjulega kafla, við erum ekki með neina undirkafla, undirkaflan. Við setjum það á, úf, hvað er stórt letur og við viljum þetta alls ekki skilja þessu svona, þetta er bara ljótt. Þannig að þá skulum við velja eitthvað fallegt letur á þetta. Það er sko annakvægt að nota bara samanleitt í tæmsnjurróman, en svo er líka Calibri mjög fallegt hann að svona titla fyrirlestarleitur. Það má vera með tvö leitur í svona ríkjærð og uppsetningu, ekki fleiri. Og það er ofta maður með annað leitur á fyrirsögnum. Úps, ég þarf að tóta valið og Calibri, við skulum setja bara. Við getum valið alveg, við getum sett 14, við getum skrifað að við vilja hafa á milli, 16. Svo viljum við setja feitletur og velja eitthvað fallega lit. Ég ætla að hafa kannski annan lit en áðan svo það sé ekki alveg eins. Svo ég ruglis ekki sjáfaskjólum. Bara setja rautt. Og takk ég núna eftir hvernig. Og þetta er það sem við viljum fá allstar sem er heading. Þið sjáðu núna að ég myndi velja hér og velja heading. Þá lítur það allt öðruvísi út. Það var til að fá þetta hérna útlit sem ég var að búa til á þennan titil hér líka. Þá þarf ég að hafa þetta valið, fara inn í heading 1, velja öruna hérna til hliðar og segja update heading to match. Og þá sjáðu hvernig þetta breytti sér og ég þarf hennar að gera það líka að sjáðu mig normal, ég glemdu því að hann. Þannig að þetta er normal sem ég er búin að velja hér. Þetta útlit sem ég sett á aðan, ég þarf líka að fara hingað í normal text, í öðrunandi hliðar og sé update normal textum hans. Og þá breytist textin allalinn niður. Þannig að við rennum núna bara aðeins í gegn, þá sjáðu hvernig þetta komið á, en hérna þetta á ég eftir að velja heading.
Þannig að þá fer ég núna í alla kaflana og set þennan titil á þá. Hérna er eins og að sé eitthvað eitthvað bíl, þannig ég tek það bara í burtu þá. Það var eitthvað mistök í ráskælinu frá mér. Þannig að þið eru svona að fara í gegn kannski að hans og laga, sjá hvort það alls í lagi. Og heimildir. Hérna kemur pínlítið vandamál því að heimildaskráin, hún á að vera þannig að fyrsti, að alveg fremst þá að vera, það á að vera með sérst, hérna útvið, en línur 2 og 3, þar eru að vera indregnar og svo kom svona bíl á milli. Þannig að það sem ég held að sé best að gera er að byrja að setja svona auðtöka bíl alls þar. Ég ætla að láta ykkur nefnilega taka í burtu bæði línubil 1,5 af þessu og skipununa að gera bíl á milli málskruna vegna þess að Google Docs býður ekki upp á það. Ég er allan að mér hefur ekki tekist að finna þetta. Í vond þá er þetta ekkert mál, bara gerir maður þetta í stilsniðinu. En mér sýnist að Google Docs þá þurfum maður svona allan til að byrja mig þannig að þróa forritið áfram að gera þetta svolítið handvirkt. Og svo vel ég þetta. Ástæðum sem þetta bíl í fyrst var annars verið þetta alveg í köku því ég tek af normalskipurina. Þannig að velja þetta. Og fer svo hérna í format og í line spacing. Við ætlum að setja hérna single. Þannig að við tökum í burtu þetta 1,5 línubil af. Fer aftur í format. Line spacing og segir remove space. Takti burtu bílið eftir málsgreinu. Það er svona bjóið til bílið. Sjáðu, ef ég hef ekki bútið bíla undan þá þetta fara alveg upp á því ég átt erfitt með að sjá hvað er hvað. Og svo núna, eins og segir, vandamálið er að þessa línu tvær hérna þær ég að koma indregnar. Og eins og segir, mér hefur ekki tekist að finna skipun í Google Docs til að gera þetta í stílsniðinu. Þannig að ég held bara hreinlega að sé ekki, en ef þið finnið það, láttu mig vita. Þannig að hafa mér dýta á endir hér og það má ekki vera svona bíl eins og hérna. Þannig að þið farið hérna bara fremst og ítið síðan hérna á það sem heitir increase indent, sem þetta draga inn. Smellið það, þá fara línunar sem eru fyrir neðan inn. En við þurfum alltaf og geta velja kannski svo hér, það er ljótað, kvötað hér, klippað hér. Þannig að ítum á London og smellið inn. Þetta er lagi, þetta er bara ein lína. Ítið á enter. Og indraga á línu. Endur og indraga á línu. Endur, indraga á línu. Þannig að þetta er svona smá handavinna í lokinu. Þið eru nú væntanlega ekki með svona margar heimildir eins og eru hér. Þannig að það eru kannski minni vinna fyrir ykkur. Og þið sem ætlaði að gera ríkjörnir ykkar í Word, að eins og það er hægt að gera þetta í stilsniðinu. Þannig að þið getið þið sem að vilja gera þetta í Word og ætla að gera það, þið getið bara að snúa ykkur tíminn og láta mig hjálp ykkur að gera þetta þar. Pínu, leiðilega handafina, en aðalmálið þetta lítið bara svolítið vel út þegar þið skilja þessu. Það er alltaf munið endur og smella á að draginn. Endur og smella á draginn. Og þá fara alla línur inn eftir það. Og við viljum segja hérna eitthvað svona aukt á eftir. Við viljum ekkert gera það, þannig að veljum við það bara ítum á delete, því annars fengum við blásu við 10 sem við viljum ekki. Nú skulum við bara flett upp skjálinn sem kom þetta lítur út. Heimildaskrán lítur vel út. Við sjáum alltaf fyrsta línan kemur, er hérna vinstrijöfnun með að við allar ekki hérna. Og svo línur 2 og 3, þar eru örlítið indregnar.
Og síðan tekum við línubil eitt og hálft, fallegir titlar. Og þá erum við komin í efnisyfirlitið. Og þá erum við að skoða því að við notum ekki heterinn á efnisyfirlitið af því við viljum ekki fá hann í sjálfkrafa efnisyfirlitið sem við ætlum að búa til. Þannig að við fyrir minna að sjá hann í inngangur. Titillinn útlitið er með heading, eða sem stemmi kalibri, 16, feitlitur og rautt. Og ég ger alltaf, mér finnst alltaf fallega að láta efnisyfirlit titillinn líta eins út. Þannig ég seti yfirlit það útlit hér á. Að sjá. Þannig við setjum hérna að hafa kalibri. 16. Og skrifa það. Feitlitur og rautt. Og síðan ætla ég að setja hér fyrir neðan. Þá ætla ég að setja efnisyfirlitið og láta að koma sjálfkrafa. Nú kemur sjálfkrafa með númer 1 og fyrir insert og fer hérna í table of contents. Hérna er bæðið að velja efnisyfirlitið sjáðið með blaðsýnumurum og svo ekki með blaðsýnumur, heldur bláum tenglum þannig að það, svo stið þú smellir að það mynda hoppa nýr í skjálni en við viljum alltaf blaðsýnumurum, þannig við smellum á það og þá sjáðið hvernig þetta kemur út. Svo spurningi, ég veit ekki út af hverju þetta kemur feitletrað. Það er með svolítið spes. Þannig að við skulum taka feitletrið af. Kannski aðeins svona biljan á milli líka. Þannig að við skulum minga það. Það erum við ekki sátt núna, ég held það. Það lítur okkur hlut. Og þá er það forsíðan. Og við skulum byrja því að taka af öll línubil. Við viljum bara hafa eitt línubil, þannig fyrir með line spacing og segjum single sem er eitt línubil og svo fyrir við líka í line spacing og setjum remove space, þannig taktum plossið af eftir málskrinu. Það fáum við svona hlið í hlið og við viljum hafa þetta bara yfir litt ofalega, þetta er svona alltaf svolítið spurningum smekksmál og einhverja reglur sem þurfum að fylgja og þetta munum við miðja og setja á þetta title og svo spurning hvort þú hvað finnst þetta of stórt letur eða ekki. Kannski fallir að skipta ykkur neinn, þetta er svona eins og þetta er bara lokið. Ég vil ekki hafa, ég vil hafa sama letur á þessu og að þetta er svona meira fyrirsögn og ég var með kalibri og ég held ég setja bara á þetta kannski 24 mingar aðeins. Þetta ætla ég að draga niður. Það er komin 18. oktober í dag, setja þetta 18. oktober og svo ætlaði ég að ná í mynd og þá farið ég hérna í, á Facebookin okkar og sjá, var ég ekki búin að setja hérna einhvers stað mynd fyrir neðminni mig, það er líklega að rífla sig á mér. Það var undir hrátasti, séu þessi mynd. Þannig farið hérna undir hrátastan, velji myndina. Hérna undir options og farið í download vegna þess að það voru að fá hana í bestu mögulegu gæðum og hún fór hérna hjá mér í download hjá mér og ég veik hvað hún er, þannig ég ætla bara að sér að ná í hana og því voru að vita hvernig hún fer á harddiskinni hjá okkur. Fer ég hann inn og ég segi hérna insert image, fer hún að í hana. Svo get ég aðeins minkað hana, þannig að með því að fara að taka henni í hótnið, sjáði. Kannski flott að láta hana, að það var rætt að láta hana miða svona við texta. Þannig að það sé svona hvað er flott. Og við sjáum að hún er ekki miðjað. Þá myndið við velja hér, þá miðjast hún á skjálnum. Og
Seta hana, hérna, ég seta hana í 150, svo ég sjá upp meira síðuna. Það ég jafnvel 100. 125 líklega best. Já. Og þá sjáum við, og síðan ætlum við að velja þetta hérna og ég ætla að íti bara á tapið sem þarna á líklaburinu. Tekki fjögur að neðan, sem svona ör til hægri. Svona. En það gæti verið að einhverju kennar myndi vilja hafa dagsetninguna inn uppi, einhverju myndi vilja hafa sko nemandi í kennari og það bara þá eins og það lítur, eins og það kemur út. Að þið myndið þá bara vinna með það. En svo stu einhvern veginn svona, myndið fórsíðan lítið út. Stundum alveg frjálst, þið sjáðu hérna komið allt inn í bara auðsíða sem við viljum ekki hafa, hann passa upp á þetta. Og efnið sér þetta líka dóttið svolítið neðalega. Þið viljum hafa þetta alltaf svona cirka sama stað uppi. Eru ég er með hugmynd. Það er líka svo auðvildar þá að sjá hvað eru verkefnin ykkar. Seti nafnið ykkar, tökum bara þetta í burtu í hettirnum og seti nafnið ykkar í staðinn. Og sjáum við hver á skjalið. Þannig að það er blaðsíðunúmer alltaf hérna niður í sjóði og hérna uppi er nafnið ykkar. Þetta lítur bara mjög vel út. Þannig að ég myndi það bara að segja að þið væri búin. Og svo er ætlaði að skila þessu skjali, eða skila þetta í kennara. Þá getið alltaf að fara hérna í file og sett download að, sér getið download þessi Word-skjál eða PDF-skjál. Það er orðið svolítið algjönd í dag að kennara vilji fá skjölin sem Word-skjál. Þannig ég gæti alveg trúaði allan þeir sem er að fara yfir það rafrænt, sérstaklega þeir eru í fjarnámi. Þannig að þá myndið sér bara download að Word. Og vista það niður, en ég ætla bara að prófa að opna þeim úr, sjá hvað gerist. En þið myndið þetta að vista það niður og svo bara skoða eða senda út. Og sjá. Hérna kemur þetta vortskjál, og sjá, skulum. Sjá hvernig það kemur út. Það lítur bara ákveld ljótið ekki. Efnisildu klúraði sjáði. Að... Já, það er eina sem glúraða síns mér, annars lítur þau bara vel út. Það er stundum raunar að þeir vilja heimildaskráin byrja á neyri síðu. En eins og þau, spurði bara að kenna hann ykkur um þetta. Hérna í Word, þá var þetta insert. Page breaka hérna. Þetta byrja á neyri síðu. Þetta geti ekki líka gert það í Docs, sveði. Kannski væri ekki vitlaust að gera það því held að sé algengara. Insert minni og page break. Og þá myndi ég bara að segja að þetta sé komið. Gangi ykkur vel með þetta.